Nek ding om lo a cimawh mahmah ta hi ve ung ko innkuan. Ahi zong antang lian kha khat aitang nong leisakna hangin a nungta suak ung. Nasep pai thei loh hanga ka puksih uh leh zong a kizosa ka hihnate uh tungsian mangin ka lunggulhnate uh hong lungawipih hinteh ci-in lungdam takin hong sang ung. Hong piakhia kua cih ka theih loh hang ka lungdamna na tup na ngimnate uh Topa in hong tangtungsak ta peuh hen o ci-in ah lai hong kikhak kik hi. Khai le tuni hih lai mun panin ah thuzaksakna ahih kei leh tangkona ci ding maw, sepkhop nadingin ah, mapankhop nadingin ah kizotna ci ding i hiam ah hih video tomno khat hong bawl hi ung. A patna pan a tawp dong limtakin ah hong na ngaihsak inla, ko tawh lungsim kituakin ah mapankhop nading veina na neih leh, ko tawh mapangkhawm dingin ah hong zawn nuam hi ung cih hih lai mun panin khatvei hong gen nuam ing. Tu laitakin ah leitung bupin ah i theih, i gamsung buaina, Kawlgam sung buaina pen mi khempeuh lunghimawh in gamsung gampua a om mite kizan kimu thei lo in ah kilungkham in ah dipkua patau in ah kiom ngeingai ciat hi. Ka gam uh bang hong ci diam maw, ka gam uh koi dan hong piang tam ci-in ah, gal le sa tawh hong kidim tam, bang dan in ah ka gam uh hong piang tam ci-in ah mi khempeuh a khuangaih laitak hi a, gamsunga omte bek hi lo in ah gampua a omte zong hih buaina hangin ah kuamah tukhong thei lo, lumhithiat thei lo, kiom mawk thei nawn lo ahih manin ah thungetna tawh ahi zongin, piakkhiatna tawh ahi zongin ah, lungphona tawh ahi zongin ah, mun tuamtuam ah kinei ngeingai ciat tekin ah i gam veina kilak ciat hi. I tangthute i et kik tak ciangin ah galkap kumpite i thuneihna nuai-ah a khangkhia mite i gamtatna ahih kei leh pilna siamnate en lehang, ahih kei leh i gam i dinmun mahmah zong en lehang i tangthute in ah i teci hi. Tua ahih manin ah hih a beisa i tangthu hoih lote ah kuamah pai kik nuam nawn lo ahih manin ah hih galkap ukna nuai-ah, thuneihna nuai-ah kuamah ki-ut nawn lo ciat hi. 88 lai khawng in ah zong galkap kumpi in ah hih bangin ukna thuneihna hong neih nop manin ah i gamsung buai a, tua munah mipite na kimapang suak zo lo kha ahih manin guallelhna kinei a, tua khit hong khang khangnote le khangthak tampi takin ah i suplawhna tampi tak om ahih manin tua dinmun pen kuamah ut het lo hi. Hih galkap kumpi i thuneihna tu laitaka amau i ukna pen i nial zawh kei a, hih mun panin suahtakna i ngah zawh kei leh pen mipite pen i tangthu lui-ah a kiciah kik ding dinmun khat hong hi gige ahih manin ah hih mun panin ah i pilvang mahmah ding zong khatvei kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tu laitakin ah gampua a tung Kawlgam mite i mapan khop hun hi. Ka gam sungah buaina nasia tak ei ci-in i gal etet hun hi lo in ah i phone-te pan, i Facebook-te pan news thuging tuamtuamte bek simsimna tawh ahih kei leh ka laisai ci-in ah khasiatna ciang bek tawh i khawl hun hi lo in ah i sepkhiatna pen i kilatkhiatsak hun hi ta ahih manin i mapan khop ding pen nakpi takin ah thupi hi. En sem kei lehang, en vei kei lehang i gam i lei kuaman hong veipih lo ding hi. A huampih in ah i hi ciat tak ciangin ah sum le pai vai le thungetna cihte ah pen ei mapan theihna penpen ahih manin ah sum le pai tha tawh i mapan khop ding pen zong a kiphawksak nuam hi hang. Tua bangin a kalsuan ciangin ah bangci bangin ah koici kalsuan ding, kuate tawh mapang khawm ding i hi hiam cih leh tu laitakin ah i gamah lungphona a nei CDM a semte tawh mapang khawm ding hi hang. Hih CDM i cih ciangin ah Civil Disobedience Movement a cih hi in ah lam khat panin gen lehang thuman lohna khat hi. Hong uk kumpite i thuman lohna hi in ah ei pau a i gen sangin ah Kawlpau in gen lehang ana phisan muh cih mate, tua i deih lohna, tua deih lohna kankuatna nasepna khat hi in ah hih nasepna in ah pen tu laitaka thuneihna a nei nuam, ukna ana a nei nuam galkap kumpite i nasepna pen thihthih yauhyauh ci ding hiam ah muibun takin ah khaktan zo ahih manin ah hih lai mun panin ah amau tawh nasep khop ding pen a kizawn nuam hi hang. Amau nasepna ei va ciah dingin ah amau tawh mapang khawm ding maw cih hi lo zaw in ah amau nasepna sum tha tawh en koi ban huh thei ding hi hiam cih hi. Bang hang hiam cih leh kumpi nasem ahih kei leh hih khasumsa nasem i cihte pen i Kawlgam nuntak khuasak zia i theihsa mah bangin ah tuni-a sem, tuni-a ne, tuni-a bei cih bangin a nungta mi tampi tak om lai i hih manin ah haksa mahmah hi. Tua bang mite in ah sum le pai kihtakna, amau zong hih CDM ah a kihel nuam lo hi lo in ah sum le pai haksatna tawh, launa tawh, a dip, a innkuan, a ta le a nau, a zi le tate a khualna hangin ah hih CDM ah a kihel ngam lo mi tampi tak om ding hi. Tua ahih manin tuate munah en koici ban mapang thei ding i hiam cih sum le pai tawh mapan khop ding a kizawn nuam hi hi. Hih video a en kha, a ngai khate in ko tawh kibangin veina nei in ah gam a dingin ah gambup huamin mapang zo ni cihna hi zenzen kei. Ahi zongin ah Oktachet-te tapuan a cih dan mah bangin ah a kiu khat panin ah ei i hih theihna khat tawh mapang lehang i gam hong daih mengmeng nading, hih buaina khempeuh hong a manlang zaw in ah hong veng ding ahih manin hih pen mapang khop ding veina a neite a kizawn hi hang. Tua tak ciangin a tawpna a kitheihsak nop ah hih kipawlna pen long term plan hi lo in ah emergency a short term plan ah a kibawl pak hi cih zong kigen nuam hi hang. Hih kipawlna pen mi khat kia nasepna zong hi lo in min deih nop man a, ahih kei leh tu laitak popular lua, tu laitak minthang lua ahih manin ah sem lehang mi in hong thei ding hi cih tawh a kisem zong hi peuhmah lo a, min deih man zong hi lo hi. Tua tak ciangin ah kipawlna tuamtuam zong a om ve, tuate in ah sem lo maw zong kici kha thei ding hi. Tuate kantan in ah a kisem zong hi tuan lo a, tuate tawh koici bangin ah zong semkhawm ding cih zong geelna a om khinsa ahih manin ah mipite in ah nong telkhialh loh ding uh zong hong gen nuam hi ung. Tua tak ciangin ah party ahih kei leh tua a phoih a si tuamtuam, tua community te a panpih cih bangin deidanna om hi het lo in ah, hih galkap kumpi ukna nuai ah a ut lo, hih galkap kumpi thuneihna a langpang nuam mi khempeuh i kipawlkhopna hi lel hi. Tua ahih manin ah hih pen hih buaina khempeuh hong veng tak ciangin ah hih kipawlna zong a bei ding hi lel hi. Tua ahih manin hih lai mun panin ah ei Zomite bekin na tuam sep sese uh, Zogam ci-in na min vawh sese uh zong kici kha thei ding hi. Kawlmi vaimite in ah a tengpawng ganan in ah tampi takin ngah khin ta uh hi. Mite in ah a lohsiana uh, a sepkhiatna uh a kilang viavua ahih loh hangin ah mite kiging khinsa om khin diudeu ahih manin, ei zong i gam tangthu ding ah, ei i tangthu a hoih nadingin ah nang i pek khat pek nih na kihelna tawh nakpi takin ah i gam sungah daihna hong piang thei ding ahih manin, i gam maban hong hoih ding, hong limci ding ahih manin ah hih munah i kitelsiam ding le i mapan khop ding zong a kizawn phapha nuam hi hang. Tua ahih manin hih nasep khopna na mapan nop le sum le paita tawh na mapan nop le ahi zong tua munah ken mapang thei ning ei cih na lunggulh a, na vei a, ko tawh ngaihsutna kibang na om khak uh leh hih page inbox ah lai hong khak le uh cin, ko zong no i nasep zia ding uh, ahih kei leh na sum khak nading vua kipanin ah vai a kisam khempeuh ko tavuan hong la ding hi ung cih pen a kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah mimal kim khat ciat hih theihna ciat tawh mapang khawm ni. A beisa tuma kal khat lai khawngin ah zong hih ko Malaysia a om khangno mi 17 kim khawngin ah pek khat pek nih tek kaikhawm in ah ka na mapanna uh hangin ah kisialhna hi peuhmah lo hi. Ahi zongin ah hih sepkhopna in bangzah taka manpha hiam cih kong gen nop manin ah tua sepkhiatna khat i a gah ci ding hi hiam ah tawmkhat hong simkhia nuam, hong gen nuam, hong theisak nuam ing. Tua in bang hiam cih leh hih lai-ah la in kikhak khat pen, nek ding om lo a cimawh mahmah ta hi ve ung ko innkuan. Ahi zong antang lian kha khat aitak nong leisakna hangin a nungta suak ung. Nasep pai thei loh hanga ka puksih uh leh zong a kizosa ka hihnate uh tungsian mangin ka lunggulhnate uh hong lungawipih hinteh ci-in lungdam takin hong sang ung, hong piakhia kua cih ka theih loh hang ka lungdamna na tup na ngimnate uh Topa in hong tangtungsak ta peuh hen o ci-in ah lai hong kikhak kik hi. Hih sanggamte in ah hong gen mah bangin nasep pai theih loh hangin ah ka puksih uh leh zong a kizosa hi ung a ci sitset i gamah mi om ahih manin hihte tawh koi bangin en khut kilen in ah mapang khawm in ah semkhawm thei ding hi hiam cih pen ei gampuam mite in ah nakpi takin na ngaihsut huai ahih manin ah pek khat pek nih tawm hi tam hi ci kei in, zum kei in, 10, 20 ka piak hang bangmah ci kenteh ci kei in, nakpi takin ah hong kilangkhia ding a hong muibun ding ahih manin ah khut kilen in thu zong ngen in ah piakkhiatna sepkhiatna tawh zong mapang khawm dingin ah khatvei a kizawn nuam hi hang. Mimal kim tungah nakpi takin ah lungdam ei.